Mathel The Recipe channel asigi Meitei dagi mayam taramna ukseri ngasidi mayamna yamna haiba pakora thongba du ngasidi thongjerage ado video asi loyo phawu yengbinabagi damakta mayam mafamda hana haijeri pakora thongba da changada machal singa do ayha mathang mathang haijerake ahanbada besan laure adudagi sida musori se hawai musori kap seruk ahum thukbagi seruk amakha adudagi yenam adudagi frozen matar asi optional ni adudagi khamina sinbi leire elaichi mari khak haribo tespata ni khak laure moro akang mari khak jira methi asina golmoris ashuba chamos tangkha ema baking soda pinch ama moro ashuba दालचीनी अशुबा जीरा मपुम फदिगो मरु अशुबा याइंगंग अदुदगी जीरा पाउडर थुम लैरे अदुदगी देसी घी अदुदगी थाव Pakora thongmani na machal sisu khara di yame adum ado machal singa se haiba lorebani na thongmugi process ta amuk chalasi ahan bada khoina kon ama laurani kon sida khoina besan je hapsalani besan je hapsalaba tungda jenam je hapani khara moro asuba chamos tangkhai ma Jangan chamos tangkai ma jira suba chamos ma phadigo maru suba chamos ma adudagi golmoris asuba chamos tangkai ma baking soda ma phona ma adudagi dalchini chamos ma ga dalchini chamos ama ga kitang hena hapani दालचीनी ने खरा यामहनबगी मरमदी दालचीनी ने खरा नम्मदी पकौड़ा से अखोगी भंद्रागी मनम नम्मी थोंगबो दुमाइना महाउ लै जीरा मपुंग खजिक अदुदगी थुमसे चांगदा थुमसे खरा खजिक लिगना दुम हापिउ बोरादा थुम जामबसे होरन यामना याइबा अदुदगी देसी घी से चामच अनि खक देसी घी से ऑप्शनल नी असिगी महुत्ता दलदा नत्रगा थावइने सो हापी रसु यानी अदुगा हापत्रसु कमिता काइदे अदो देसी घी असिना होरन पकोड़ा अदुदा सिबे मनम मनमगनी मचल सिंगा से हापल ओरबनिना फजना ओखाइरनी हाना फजना ओखाइरा मतुंगदा इसिंग खजिक खजिक तौना हापीगनी Habsi okai ba loirabani na makhum khumjinduna ngahak thangani habsi akoina cooker ama laure cooker asida ngasagi hawai musori do chamthoe
Hojik bora haukiba thawdo aina khajik khaidokle aduga Jira powder tang hapkani adudagi khabai se sumaina thamlaga asagi hawai do hajalani mahi hapani mahi se khara damna hapani aduga phajana okhairani Pakora Thongba di mahi lang laga na hawi aduna mahi se khara jam na hape hojik jaingang samos tang hai ma hape muro shuba chamos ama adudagi jira powder se ngasai su sok tawbada hapkhrabanina samos se tang hai tang hapani phadigo maru shuba chamos ama adudagi dalchini powder kitang chamos masung ama hapani aduga fajana okhairaga brong brong sorokko phawa thamlani hojik ensang se fajana sogalaye aduna mai se medium flame da laitharani aduga hojik asumaina minute manga mu pakora sina nokharakpa phawo sawalani aina sida frozen matar happy se asigi mahutta motor akangbado adu tingdhoklaga adudagi thawdo sumaina ngautholaga hapiu asi hapasu yai aduga hapdraga su keimta kaide hojik min manga mu saure pakora sisu nokthare aduna mai se thingjelage mathakta koina phadikom cha sanbirani ngasigi oina di pakora thongba se matang sida loire ado mayam aigi channel asibu like to view subscribe to view share to view aduga aigi pakora thongba sisu try to view kamai to view habado comment box ta haibirau haru beda bell button number kaubiganu